Constituency eyo ya South Mugirango me county bado tutigarite me county ya Kisii nene kurase bunge ya Bonchari nigo omuliki oitondemo Steven hago totebenga nigo abagaka kurase Orogongo Rwagusiri tukolera banyarako bakomerana ase chisemo kya kiaritoi yego toka me ward ya Bumurenda ime constituency ya Bonchari ase kerenga gyoko bekera egutwa abarayi abo banyarako bakora bagochorwa eliokora etuleti eyo yabagaka so mwaka ora cheko bagogochaka bagokwana nigo boigo abagaka banyarako bakoreri bagelio nako semia abanga banyarako bagoikirana somego yo igoro ya egekoro kemogusi ase batebire nigo kyanyarire ko bagigotwara esirenene abigo kuburia bangi banyarako bakwene kinga banyarako bagwesokia elinde banyarako bagwesomia igoro ya egekoro ekyondemo Steven atwaleganetio roboti orwa senchira yobekirano Ime kenyorokia kiaro getugi bomaina ningabangi na mwana bwatani babagaka korwa chibonge kianda chia Kisii baumerana asali tukolia twaro muchengo gwetera matera ne chigosoli choko egokia Kantani muyamono ogocha kwa lero muna toleiga omogusi oito okira amo tobekire amo komanye ebintu birie bikoro byalenge byebusi munobokano ebitinge n'amatera ali alenge akalaba kabali kotera n'abanyina lirikare bono lero minte muna yaikaiga egeseke kitogaiga mwanya getinge igatwacha komanya muna ebintu birie bikoro tigabirane kinkwana kiri kyalenge kinkoro kyeito tigakirane asoma yegabweli tuko nigabarebe kyombe kya mwanya getinge Kisii babekirwa chigutwa gati yabo Joseph Miranga buno munyakirogo Naftal Obare buno mokonyoye Thompson Okari buno mubwatani omonene Francis Bota buno moliki Musa Okeoro buno mogachi na Beatrice Nyambunde buno mwegereri bwabangina n'abasae asoro gendo ruao urabego kogenda nabo muraumirane nebintu abao no moroso nobo abarayi chimbuanchira abarayi babwenete batware abarayi bakobekera ukigutwa rero mwanya gitinge ngo basabaiga baba abarayi babwate obo mwanya bantu yani tukoberoka nga viongozi wa utu tunataka uongozi wa utu na ujasiri kwa maadili na vitendo yani watabanga tutakita baraibu obo mwanya bantu ase chimbua na makoro wabo rainda barayi babwate oboremu abarayi abo nigo basabira ukora ase chisemire chinchera chiabo ke mwanya bantu eliogosira chimbua chingia negekoro ime ya Kisii ekaro tokoligereria nabo konyoranga chimbua chiria chiarenge kare tali nchiyo bono iga chimbua chiarenge kare ne chimbua cyo mwanya bantu bone karo koligereria nabo konyoranga obo mwanya bantu tigori asa abantu nakia kogera twachira iga una into abantu wa utu tobwaterane na mwanya getinge egero turanderia abantu baito batware utu ekero kororo yomino kwa morabu nayo monyene chinga kiechio nige serikali yasabiru kwegerera emeroberi buneje iga serikali ene ya Samuel William Ruto na Kisii iga Mr. Paulo Simbarati motua nchere kwetera ensemeri yegisemi twaigwa mauko ago tuanjira tonyore kirese no period togo tuma bantu baito kere school kure primary secondary ne college tosomia abana baito na chimbwa kiriba gwente komenyera kyoboronge lobo ikiranu batwara masikani o mwanya bantu Koripoteria Ndizi TV korwase ward ya Bumurenda ebunge ya Bonchari county ya Kisii elietaliane Ndemo Steven